Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Цӕмӕн ӕнкъардӕуы хосты цухдзинад? Фӕдагурӕн къордтӕ ӕрӕвнӕлдтой басгӕрстытӕ уадзынмӕ. Мидхъуыддӕгты министрад хатдзӕгтӕ сарӕзта бакӕнгӕ куыстӕн. Бабӕлвырд ӕрцыдысты приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ. 70 азы юбилей Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Уалиты Ӕхсар нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Генералон прокуратурӕ ӕрӕвнӕлдта хосты цухдзинады аххосаг рабӕрӕг кӕнынмӕ. Уый тыххӕй бӕрӕг цӕуынц ӕмбӕлон документаци. Басгӕрстытӕ цӕуынц президент Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Арӕзт ӕрцыдысты фӕдагурӕн къордтӕ, кӕцытӕ ӕрывнӕлдтой хосгӕнӕн уагдӕтты лӕмбынӕг басгӕрстытӕ ауадзынмӕ. Басгӕрстытӕ уагъд цӕуынц президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Проверку начать в самое ближайшее время, буквально, как говорят, вчера. Вот, и не затягивать, и все материалы, которые по этой проверке у вас будут, чтобы вы до меня довели. Значит, если есть виновные, они должны быть привлечены к ответственности. Фӕдагурджытӕ сгарынц медикаменттӕ, ӕфтауцдӕттӕ, паддзахадон ӕфтиагон управленитӕ, республикон рынчындон поликлиникӕтӕ. Генералон прокуратурӕйы банысан кодтой, зӕгъгӕ, бӕлвырдгонд цӕуынц медикаменттӕ чи ласта, уыдон. Фӕдагурджытӕ исынц хостӕ чи ласта, уыдонимӕ бадзырдтӕ дӕр. Рынчындоны пациенттӕ ӕмӕ медперсонал хъаст кӕнынц хосты цухдзинады фӕдыл. Кӕд медикаменттӕ самал кӕныны тыххӕй паддзахадон финансон фӕрӕзтӕ дыууӕ хатты фылдӕр хицӕн цӕуы, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ. Ныры рӕстӕджы уал мах исӕм ӕппӕт документаци, бӕрӕг кӕнӕм хостӕ, ӕфтауцдон хостӕ дзы ис ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Уый фӕстӕ бӕлвырд кӕнӕм афтиӕгты управлени ӕмӕ рынчындон цахӕм хостӕ ифтонг ӕрцыдысты ӕмӕ рынчынтӕ цахӕм хостӕ исынц, уый, банысан кодтой генералон прокуратурӕйы. Басгӕрстытӕ уадзыны рӕстӕджы фӕдагурӕн къордтӕ ныххуыс кӕндзысты мидхъуыддӕгты министрады таможнӕйон управленийы ӕмӕ хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты минӕвӕрттӕ. Генералон прокуратурӕйы ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, басгӕрстытӕм хауы 2016 азӕй фӕстӕмӕ рӕстӕг, фӕлӕ хостӕ балхӕныны тыххӕй 2010 азы рахицӕнгонд фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй хардз ӕрцыдысты ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны фӕдыл басгӕрст уагъд цӕудзӕн лӕмбынӕгӕй дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президенты сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд Мидхъуыддӕгты министрады рауӕрӕхгонд ӕмбырд паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бакастысты ивгъуыд азы Мидхъуыддӕгты министрады бакӕнгӕ куысты тыххӕй доклад. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Бафӕдзӕхстытӕ фыдракӕндтӕ ӕруромын ӕмӕ сӕ раргом кӕнын, организацигонд фыдракӕндтыты ныхмӕ тох фӕкарздӕр кӕнын, тыхон структурӕты къухдариуӕггӕнджытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бавдыстой хыгъд 2019 азы мидхъуыддӕгты министрады бакӕнгӕ куысты фӕдыл. За отчетный период работа Следственного управления Министерства внутренних дел была тесно связана с работой других подразделений Министерства внутренних дел и направлена на улучшение качества профессиональной подготовки сотрудника, своевременного предотвращения и раскрытия преступлений. За 2019 год следователями Следственного управления было принято к производству 147 уголовных дел против 138 уголовных за тот же период 2018 года, среди которых 27 дел остаток на начало отчетного периода. На начало отчетного периода 2018 года остаток составлял 31 уголовное дело. Среди принятых к производству возбуждено 79 уголовных дел по различным преступлениям против 102 уголовных дел за тот же период 2018 года. Ацӕугӕ азы фӕкъаддӕр уӕззау ӕмӕ тынг уӕззау фыдракӕндты нымӕц, фӕлӕ стабилон ӕмвӕзадыл сты транспортон фӕрӕзтӕ адавыны цаутӕ. Министрады архайды приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу у наркотикон буарадтӕй ӕнӕзакъонӕй пайда кӕныны ныхмӕ тох. Смертность от отравления наркотическими средствами снизилась к нулю. Как показывают данные, от общего числа употребляющих наркотические средства 70% являются молодежь в возрасте от 22 до 30 лет, 28% от 30 лет и старше. За 2019 год выявлено три факта употребления наркотических средств несовершеннолетними. Фӕдагурӕн управленийы куысты фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, куыст цыд кусджыты профессионалон цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонд кӕныны фӕдыл. Йӕ актуалондзинад нӕ сафы республикӕйы территорийыл ӕнӕзакъонон миграци ӕмӕ ӕнӕлегалон куысты хӕс кӕныны фарст. Ацӕугӕ аз регистрацигонд ӕрцыдысты 124 фӕткхалӕн цауы. Нӕ республикӕйы территорийыл фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты уӕвынады режим фехалыны ӕмӕ сӕ регистрацийы фӕдыл 2019 азы бафыст ӕрцыдысты бадзырдтӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Отчетный период 2019 года был насыщен. насыщен такими значимыми событиями для Министерства внутренних дел, как подписание соглашения об основных направлениях взаимодействия и координации деятельности между Государственной службой охраны Республики Южная Осетия и Министерством внутренних дел. Подписано соглашение о правовой помощи и сотрудничестве между Министерством внутренних дел Республики Южная Осетия и Министерством внутренних дел Луганской Народной Республики. Подписано соглашение между правительством Российской Федерации и Республики Южная Осетия об информационном взаимодействии и обмене информацией в электронном виде по вопросам, относящимся к компетенции органов внутренних дел, которое было подписано 10 ноября 2019 года. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ сыххӕст кодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ паддзахадон арӕныл Гуырдзыстоны радон провокацион архӕйдтыты рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Серьезную работу вы провели по ситуации, которая сложилась у нас на границе возле населенного пункта Виста. Я всем абсолютно благодарен. Причем мы действительно показали тесное взаимодействие со всеми правоохранительными органами Республики Южная Осетия. Это не может не радовать, и я вас за это благодарю отдельно. Мидхъуыддӕгты министрады дарддӕр архайд фӕэффективондӕр кӕныны фӕдыл баконд ӕрцыд къорд хӕслӕвӕрды. В прошлом году я об этом говорил и сейчас напоминаю. Конечно, это все сдвинулось с места. Конечно, работа участковых инспекторов, она уже видна. Но считаю, что не в достаточной степени для того, чтобы мы сегодня говорили о серьезной работе в этом направлении. Я вас прошу, чтобы, уважаемый Игорь Георгиевич, чтобы в этом направлении вы усилили работу. Президент йӕ хъуыды загъта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорӕн парламенты депутаттӕ ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссын кӕй фӕнд кодтой, уый фӕдыл. Этот вопрос не носил характер оценки работы Министерства внутренних дел в целом. Это был политический вопрос. Фембӕлды фӕуды мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн президент загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы хӕрзӕбонӕн. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Вирусон инфекци ӕмӕ гриппӕй рынчын сывӕллӕттӕ кӕй сбирӕ сты, уый аххосӕй скъолаты ӕмӕ сабидӕтты баконд ӕрцыд карантин. Рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр ӕви нӕ, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Нӕ республикӕйы скъолатӕ ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты карантин баконд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн ныры онг дӕр сты ӕхгӕд. Сывӕллӕтты рынчындоны поликлиникон хайады сӕргълӕууӕг Хӕныкъаты Лариса банысан кодта, гриппӕй чи фӕрынчын, уыдон нымӕц нырма дӕр кӕй нӕ фӕкъаддӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уавӕр у раздӕр куыд уыд, афтӕ. Поликлиникӕмӕ ныры рӕстӕджы дӕр ӕрбакӕнынц бирӕ сывӕллӕтты. Конечно, есть дети, которые идут на поправку, которые выписались из отделения, которые амбулаторно уже долечились, но тем не менее первичные обращения имеют место. В выходные обратилось очень много больных. У нас дополнительно дежурят амбулаторно-поликлинические врачи в поликлинике, также они подстраховывают в приемном отделении, в инфекционном отделении. Работа идет. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ сӕм цы рынчынтӕ ӕрбахаты, уыдонӕн сӕ уавӕр нӕ фӕкарздӕр, нӕй сӕм пневмония кӕмӕн ис, ахӕм пациенттӕ. Течение остается средним, среднетяжелым. Очень высокая температура, гипертермический синдром. Вот, могут быть, вирус вызывает носовые кровотечения, могут быть боли в ногах, при этом может не быть никаких катаральных явлений. То есть ребенок с виду может казаться совершенно здоровым, не чихает, не кашляет. Эти явления уже присоединяются чуть позже. Но есть и такие, у которых катаральные явления на первом месте. То есть есть вирусно-бактериальная инфекция, чисто вирусная инфекция, но тем не менее заболевание вот на таком уровне. Фӕстаг рӕстӕджы фӕарӕхдӕр сты педиатртӕм хӕдзармӕ фӕдзурыны цаутӕ. Дохтыртӕ та радон хатт фӕдзӕхсынц ныййарджыты, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн сӕхӕдӕг ма хос кӕной ӕмӕ афоныл бахатой рынчындонмӕ. Уытаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕн хыгъд сарӕзта ахуырады министр Гасситы Натали. Уый радзырдта министрады архайды ӕмӕ плӕнтты тыххӕй. Уый фӕдыл у Цоциты Марианнӕйы репортаж. Рауӕрӕхгонд коллегийы сконды сты скъолаты директортӕ, сабидӕтты сӕргълӕуджытӕ, районты администрациты ахуыры хайадты сӕргълӕуджытӕ. Ахуырады министр Гасситы Натали хыгъд бавдыста, ацӕугӕ азы цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон фӕдыл. Министр ма радзырдта рахицӕнгонд финансон фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй хардз кӕй ӕрцыдысты, уый фӕдыл. Лимиты бюджетных обязательств. Аппарата министерства и подведомственных организаций составили 292 миллиона 966 тысяч рублей и были освоены на 98,2%, то есть финансирование составило 287 миллионов 587 тысяч рублей. Программа духовно-нравственного воспитания была освоена на 97,8%. Из 15 миллионов 911 тысяч рублей было профинансировано мероприятие на сумму 15 миллионов 566,3 тысячи рублей. Субсидии частным образовательным организациям были исполнены в среднем на 95%. В том числе по гимназии РУХС освоение составило 93,4%, а по школе «Эрудит» 99,2%. Средства резервного фонда президента освоены на 94,2%. Из 11 миллионов 578 тысяч рублей профинансировано 10 миллионов 901 тысяча рублей. Средства резервного фонда правительства освоены полностью, все 17 миллионов 53 тысячи рублей. Уый фӕстӕ ӕмбырд адарддӕр ӕрцыд фарст дзуаппы хуызы. Цы фарстытӕ райхъуыст, уыдонӕй сӕ иу уыд, ахуыргӕнджытӕн куыстмызд кӕд фӕфылдӕр уыдзӕн, уый фӕдыл. Переходим, значит, в 2020 году на уровне 2018 года северокавказских регионов. В 2021 году уровень зарплаты будет на уровне 2019 года, а в 2022 году на уровне 2020 года северокавказских регионов. И затем уже этот процесс будет продолжаться. То есть Пухаты Эрик йе нӕразыдзинад равдыста ахуыры процессы рӕстӕджы рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ хъуыды тынгдӕр алыхуызон гаджеттӕм здахын кӕй райдыдтой, уый фӕдыл. Ӕниу ма ахуыргӕнинӕгты фӕдыл дӕр цы дзурӕм, кӕд ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр зын у сӕхи уромын, цӕмӕй та радон хатт социалон хызӕгтӕм ма бахизой. Уымӕ гӕсгӕ ист цӕудзысты дисциплинон мадзӕлттӕ. Хицауады сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахуырадон уагдӕттӕ активон архайд кӕй кӕнынц, уый тыххӕй ӕмӕ иумиаг сисгӕйӕ райгондӕй баззад ахуырады министрады куыстӕй. Базырты Стелла, Цоциты Марианна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы администраци баххуыс кӕндзӕн, сӕ хӕдзар кӕмӕн басыгъд, уыцы бинонтӕн. Ӕрӕджы Бурджинисы хъӕуы цӕрӕг бинонтӕ зынгсирвӕзты аххосӕй баззадысты ӕнӕ хӕдзар. Ныр рӕстӕгмӕ цӕрынц сӕ хӕстӕджытӕм. Дыууынӕвдӕм январы Дзауы районы Бурджинисы хъӕуы басыгъд цӕрӕн хӕдзар. Зынгсирвӕзт кӕм ӕрцыд, уырдӕм ацыдысты эксперттӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты фӕдыл инспектортӕ, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной, хӕдзар цӕмӕн басыгъд, уый аххосаг. Развӕлгъау экспертизӕмӕ гӕсгӕ цӕрӕн хӕдзары ссудзыны аххосаг ссис сугын пец. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ зынгсирвӕзты фӕдыл бадзурыны фӕстӕ бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты зынгхуыссынгӕнджытӕ, фӕлӕ сӕ бон нӕ бацис бӕстыхай зынгӕй аирвӕзын кӕнын ӕмӕ уый басыгъд ӕнӕхъӕнӕй. Уыимӕ иумӕ ма бинонтӕн басыгъд ӕппӕт сӕ мулк дӕр. Ацӕргӕ сылгоймаг уынгмӕ ралыгъд хӕдзары куыд уыд, афтӕмӕй. Йӕ хъӕбулы хъӕбулимӕ уал рӕстӕгмӕ цӕрынц сӕхиуӕттӕм. Цы хӕдзар басыгъд, уый уыд дыууӕуӕладзыгон. Фыццаг уӕладзыг уыд дурӕй амад ӕмӕ дыккаг уӕладзыг та арӕзт уыд хъӕдӕрмӕгӕй. Дзауы районы администраци аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй зын уавӕры бахауӕг адӕмӕн баконд ӕрцӕуа ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Законӕй сӕмбӕлы уый алхатт баххуыс кӕнын хицауадон раттын поговорили 100 тысяч рублей. Ма ведь она больше, допустим, техника и так далее, вот хавдаттитасан баххуыс кӕнстам. Ерын Гагоган хӕжаттита розын мохан мона вуднау, нӕнен ушаварта фала. Нӕ хафтана кухаши удаттайын баххуыс кӕнстам. Зынгсирвӕзтӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзар судзын райдыдта мидӕгӕй, ӕмӕ цалынмӕ ӕддейӕ дӕр судзын нӕ райдыдта, уӕдмӕ ничи бафиппайдта. Фӕстӕдӕр бӕстыхай ссыгъд ӕнӕхъӕнӕй, ӕмӕ зынгхуыссынгӕнджытӕн сӕ бон нал ссис цӕрынуат аирвӕзын кӕнын. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Цалдӕр бонмӕ ивд ӕрцӕудзӕн Лужковы уынгыл дыууӕуӕладзыгон хӕдзары агъуыст. Цӕрджытӕ тыхстысты къӕвдабонты сӕм дон кӕй тагъд, уый аххосӕй. Горӕты администрацийы тыхтӕй ма ивд ӕрцӕудзысты сӕ бахизӕнты дуӕртты дӕр. Горӕты администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Юрий Лужковы уынгыл дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы агъуыст цалцӕг кӕнынмӕ. Уый цалцӕг ӕрцыд 2008 азы августы хӕсты фӕстӕ дӕр. Фӕлӕ куыстытӕ гъӕдджынӕй конд кӕй не рцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн агъуыст тагъд. Ныр горӕты администрацийы тыхтӕй бӕстыхайы агъуыст цалцӕг ӕрцӕудзӕн капиталонӕй. По поручению администрации города Цхинвал силами ГУБЖЭК ведется капитальный ремонт многоквартирного дома, расположенного по улице Лужкова, 27. Агъуыст раивыны куыстӕй дарддӕр ма бӕстыхаймӕ бахизӕн дуӕрттӕ дӕр ивд ӕрцӕудзысты ӕфсӕн дуӕрттӕй, афтӕ ма раивдзысты бахизӕнты рудзгуытӕ дӕр. Хӕдзары цӕрджытӕн ӕхсызгон у ацы хъуыддаг, ныр къӕвдаты рӕстӕджы сӕ агъуыст нал тӕдздзӕн. Уыдонӕн ацы хъуыддаг сӕ къухы бафтыд ӕмбӕлон инстанцитӕм бирӕ хӕттыты бахатыны фӕстӕ. Нӕуи тынг хъарм хӕдзар у, фӕлӕ йӕ зӕронд аххосӕй тӕссаг уавӕртӕ ӕвзӕрын кӕны, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ йӕ рухсы телтӕ чи сты, мидӕгӕй уыдон дӕр тыхджын базӕронд сты. Ерын ӕмӕ нӕ ӕрывнӕлдтой аразынмӕ, йӕхӕдӕг куыд уынут, афтӕ йӕ агъуыст ын цалцӕг кӕнынц. Уый тыххӕй сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг. Кусджытӕн сӕ зӕрды ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕртӕ бонмӕ сӕххӕст кӕнын. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Мамытаты Геннадий, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд абон. Ирыстоны зындгонддӕр артисттӕй сӕ иу Уаниты Ӕхсары 70 азы юбилей банысан кӕндзысты Паддзахадон драмон театры. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист йӕ цард снывонд кодта театрӕн. Ахъазыд сӕдӕгай рольтӕ. Юбилярӕн куыд раарфӕ кӕндзысты, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ды дӕ Ирыстонӕн йӕ ныфс. Ды дӕ Ирыстоны дарӕг ӕмӕ уромӕг. Ды куы нӕ уаис, ды, уӕд афонмӕ фесӕфтаиккам. Фӕдӕхсӕн лӕгтӕ кӕм гуырды, уыцы адӕмӕй сӕфӕн нӕй. Ды кӕуылты дӕ, кӕуылты? Мӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтон. Паддзахадон драмон театры репетицитӕ сты сӕ тӕмӕны. Мельпоменӕйы аргъуаны январы мӕй фӕуыдзӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Уанеты Ӕхсары юбилейон изӕрӕй. Режиссер Хъӕцмӕзты Фатимӕ кусы изӕр бацӕттӕ кӕныныл ӕмӕ ныфс бавӕрдта, ӕппӕт дӕр цымыдисон кӕй уыдзӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕмӕ юбилярмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бирӕ сюрпризтӕ. Рымысӕм, Ӕхсар шы спектакльты хъазыдис раздӕр. Мӕ йӕ нӕ сценӕмӕ кӕсджытӕ шы рольтӕй бавӕрстой, мӕ йӕхи ном чи нӕ зыдта, уый дӕр йӕм чи Луко хъӕр кодта, чи Мытыл, чи там Митъус. Ома Робинзонтӕ, расыггӕнджытӕ, хӕусы спектакльтӕй систон дӕр скъуыдчӕгтӕ. Мӕ сӕ йӕхӕдӕг хъазы, йӕхӕдӕг шы рольтӕ хъазыди хӕуды. Уаниты Ӕхсарыл сыххӕст 70 азы, фӕлӕ уый у хъаруджын ӕмӕ цӕттӕ у сценӕйыл ӕппӕт дӕр йӕ курдиат равдисынмӕ. Йӕ азтӕм гӕсгӕ у тынг ӕвзонг, фӕзӕгъынц Уаниты Ӕхсарӕй йе мгӕрттӕ ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ. Уый ӕппӕт йӕ цард дӕр снывонд кодта ирон театр ӕмӕ национ культурӕйӕн, аивадон ӕнтыст, ирд театралон цард, дӕсгай режиссерон куыстытӕ, артист стыр дамгъӕйӕ. Уаниты Ӕхсарӕн сценӕ ссис ӕппӕт дӕр йӕ царды мидис. Хъуццейы уыдис иу хуыздӕр народный театртӕй сӕ иу. Ӕмӕ уым хъазыдысты мӕ хотӕ дыууӕ, дыууӕ дӕр. Мӕ дыууӕ дӕр ссисты фыццаг къӕпхӕны дипломты аккаг. Мӕ сын радтой дипломтӕ, фыццаг къӕпхӕны дипломтӕ. Мӕ гыццыл уыдтӕн уыцы рӕстӕджы, мӕ-иу семӕ мӕ ракодтой, афтӕ-иу семӕ рацыдтӕн мӕ. Афтӕ гӕппытӕ кодтон, уӕдӕ скъоламӕ нӕма ссыдтӕн нырма. Мӕ сӕм цыдӕр роль фӕзынди, гыццыл цыдӕр спектаклы бардтой. Ӕмӕ абон нал хъуыды кӕнын, цы уыди, уый, фӕлӕ уыди гыццыл лӕппу, сын уыди фыййау. Ӕнӕдомны фыййау, сӕттӕ фыййау мала. Алазӕм фыййау бон изӕрмӕ фыййау росыбос кӕнын, ӕмӕ дӕр фыййау уын. Радтой мын ӕй фыййау ролимӕ, ахъазыдтӕн. Заргӕ дӕр джа кодтон, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тӕнг фӕцыди, йӕ фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕйы баззади. Щепкины номыл ахуыргӕнӕндон фӕуыны фӕстӕ та каст фӕцис Мӕскуыйы культурӕйы институты режиссерон факультет. Йӕ ахуыр фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг артисттыл зӕрдӕраййӕ сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры. Режиссертӕ бафиппайдтой йӕ комедион курдиат ӕмӕ цалдӕр ӕнтыстджынӕй сӕххӕстгонд ролы фӕстӕ комедион актеры амплуа бӕстонӕй ӕрфидар артисттыл. Уанеты Ӕхсарӕн йӕ театралон архайды стыр ӕнтыст уыд стӕм азты фӕуды, нӕуӕдзӕм азты райдианы. Хуссар Ирыстонӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты. Уанеты Ӕхсар у йӕ профессийыл, йӕ райгуырӕн театрыл ӕмӕ йӕ адӕмыл иузӕрдион уӕвыны цӕвиттон чи равдыста, уыцы артисттӕй сӕ иу. Тыбылты Эльвира Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут Уанеты Ӕхсары тыххӕй бацӕттӕгонд алӕвӕрдмӕ. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны дунейы оперӕйы стъалы, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Джиоты Вероникӕ. Уый у зындгонд театрты солисткӕ. Зарӕггӕнӕджы тыххӕй у Джиоты Оксанӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. I pray you'll be alright. Джиоты Джиоты Вероникӕйы арӕхстдзинад ӕвдисы дунейы зындгонддӕр сценӕтыл Уӕрӕсейы, Испанийы, Германийы, Японийы, Америкӕйы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты дӕр сценӕмӕ куы рахизы, уӕд ыл алы хатт дӕр сӕмбӕлынц стыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмӕ бравойы хъӕртӕ нӕ басабыр вӕййынц дзӕвгар рӕстӕджы. Абон зындгонд оперон зарӕггӕнӕг нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Диссаджы сопранойы хицау Джиоты Вероникӕ музыкӕйы егъау дунемӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ аразын райдыдта Цхинвалы. Ам уыдысты йӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йӕ фыццаг ӕнтыстытӕ. Фӕстӕдӕр Вероникӕйы ахуыр адарддӕр кодта Цӕгат Ирыстоны Гергиты Валерийы номыл аивӕдты ахуыргӕнӕндоны. Уый фӕстӕ каст фӕцис Санкт-Петербургы консерватори. Йе стыр курдиатмӕ куыстуарзондзинады фӕстиуӕгӕн Вероникӕ ссис оперон аивады иууыл зындгонддӕр зарӕггӕнджытӕй сӕ иу. Джиоты Вероникӕ уыд сӕ иу рӕстӕджы у цалдӕр оперон театры раззагондӕр солисткӕ. Новосибирскы, Мариинскийы ӕмӕ Стыр театры. У бирӕ оперон фестивальты лауреат. Хорзӕхджын ӕрцыд Парадиз, Сыгъзӕрин софит ӕмӕ бирӕ ӕндӕр театралон премитӕй. 2008 азы нӕ зындгонд ӕмбӕстагӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕйы кадджын ном. Ӕппӕт дунейыл дӕр йӕ гастрольты ӕндыгъд графикмӕ нӕ гӕсгӕ Вероникӕ уӕддӕр рӕстӕг ссары Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуынӕн. Зындгонд зарӕггӕнӕг кӕцыфӕнды бӕстӕйы ма уӕддӕр алхатт дӕр банысан кӕны, цы бӕстӕйӕ у, уый. Мах та нӕ зындгонд ӕмбӕстагӕй стӕм сӕрыстыр, уӕлдайдӕр та дунейон зындгонд сценӕтӕй куы райхъуысы Джиоты Вероникӕ. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.